Tirita Don, Tanah Geto, lahirkan gunung-gunung tinggi bernafas api vulkanik dan bukit-bukit terjal bisu beranak tanjung dan selat, menghiasi bingkai indah panorama alammu. Tak lupa lahirkan takhta kekuasaan bagi raja mulia dan mahligai kemiskinan untuk hamba-hamba yang setia menderita. Pertiwi Nusa Bunga Wutung, merintis jalan-jalan mistik dari puncak, mengarungi lembang ngarai sampai di pesisir, hingga pilar Ilebatu Tarang melindungi surgamu. Meletak tatanan kehidupan abadi, mengayomi selaksa doa-doa sakral, menuju eksekusi di haribaan pahala dan maut. Tak peduli hidup enak atau mati melarat, biarkan selayaknya doa-doa gugur bersemadi di mesbah tua, dipupuk tumbuh lagi dalam saman baru, sampai akhir seleksi waktu menuju jalan-jalan putih kehadiratmu. Pertiwi Tadon Adonara, memenggal benua dengan roh pedang samudra lewat garis-garis lintang utara selatan, membedakan tradisi etnis, budaya hingga tutur kata atadiken, membuka tabir langit, tak henti-henti mencurahkan air untuk kehidupan, memberi ampun pada yang tobat dan yang setia mengabdi pada maaf. Pertiwi Nara Nuhanebon, menghadiahkan sukses di persada damai adalah rahasia hutang yang harus dibalas dengan syukur, bukan bergeming eksis dengan kemanisan hidup dan ambisi harta duniawi. Mari bersujud, mari berikhtiar, lewo molo kamedore usu, tanah tedo kamenuku asa.